Maupay nga adlaw, mga kabugtuan ko, tida kan Hesu Kristo. Aadi na kita, han ikanapulo, kag siyam nga Domingo han katuigan. Ako Sister Felicity Boy, Order of Saint Benedict. Para hanya na nga gospel power, hawaray-waray. Nagngurutub ang mga Hudiyo mahitungod haiya, tungod kay nagsiring hiya, amo ako ang tinapay nga linusad ti kang halangit, nga nagsiring hira, diri ba ini hihisos nga anak ni Jose? Diri ba kita nakilala han iya amay, nga nan iya iroy? Niyan kay anuman nga masiring hiya, linusad ako ti kang halangit, nagbaton Jesus, nga nan iya ginsiring. Ayaw kamo pag ninurutob, waray mapakadi haakon labutla kundad unhiya han amay, nga nagpadara haakon, ngan babanhawon ko hiya, didha katapusan nga adlaw. Igin surat ini dida han basahan han mga manaragna. Pagtututduan hira han Diyos. Anhin uman nga namamati han akon amay, nga nahibabaro ti kang haiya. Napakadiha akon, diri kay bisan lahino ang nakakitahan amay, kundi hiyalangan nati kang ha Diyos. Kinita na hiyahan amay. Matuod gud ini, matuod gud ini. Susumatan ta kamo, anhin uman nga natuo may ada kinabuhi nga dayon. Amo ako ang tinapay han kinabuhi. An iyo mga ginikanan nangaon han mana didto ha kami ngawan. Kundi nagkamatay hira, amo ini ang tinapay nga natikang halangit, basi kumaon hini an bisan hinunga ngandiri hiya mamamatay. Amo ako an buhi nga tinapay nga natikang halangit, mabubuhi ha kadayunan an hinuman nga kumaon hini nga tinapay. Ngan ang tinapay nga iyahatag ko ha iyo, amo an akon unod para han kinabuhi han kalibutan. Didaan siyahan nga pagbasa, an anghel amo nagdara it mga pagkaon para kan Elias. Ngadiin iya magagamit tan iya paglakaton. Ngadtuhan bukid han Diyos. Ngadiin ang propeta igkakahibalag ngan makaka-eksperyensya han pagsabot han Diyos, nga diin tatagan hiya in mga direksyon, partihan mga tiarabot nga panahon. An kan Elias paglakaton, ngadto hakanan Dios, bukid nga diin iginlaladawan og narepresentar parahan aton nga tanan. An aton kalibutan nga kinabuhi, amo an usa nga paglakaton ngadtuhan pinal nga destinasyon. Parihas kan Elias kinahanglan pakusgon ngan pakaunon para makabot an kakadtuan. Yan nga ebanghelyo nagpapatapod haaton nga diri la an anghel an naghahatag haaton hin makakasustener kundi an kanan Diyos kalugaringon nga anak. An tinapay nga linmusad o nagtitikang halangit. Amo ang aton pagkaon parahan aton paglakaton. An pagkaon hini nga langit non nga tinapay, amo an buot sidngon han pagkakada pagtuo. Dida kan Jesus panaad para kita makatagamtam ngan makasaro han Diyos non nga kinabuhi. Kundiin kita nasulod han usa nga relasyon. Hin pagtapod ngan tugutan naton ni Jesus nga magtikang nga umunob haaton nga tanan. Nga diin aada pa kita han aton paglakaton. Ang Diyos non na kinabuhi, nga diin
an kabug-usan nga paglipay para maabtan ang pinal nga destinasyon. Ginoo Jesus, ang tinapay tikang halangit, amo ang nag-uusod nga permi kita nagugutom han kadayunan. Nga diin makabot ang mga panaad para kita makaangbit ang Diyos nun nga kinabuhi. Og ini matuman. Amen.